Hujan masih turun deras di luar kafe tua itu. Dejan menyalakan senter kecil, sementara Kiko bersembunyi di balik meja. Di atas piano, foto wanita bergaun merah kini mulai pudar seolah terbakar perlahan. Tiba-tiba suara piano kembali berbunyi sendiri, memainkan lagu Blue Moon. Nada demi nada terdengar sedih, namun familiar. Dejan menatap langit-langit dan melihat bayangan seorang wanita menari perlahan di udara. Dari balik dinding bar, mereka menemukan ruang rahasia berisi tumpukan surat cinta kuno, ditandatangani dengan nama Dejan. Kiko gemetar. "Jangan bilang, itu kau di masa lalu?" Sebelum Dejan menjawab, bayangan wanita itu muncul di depan mereka. Matanya basah menatap dalam. "Aku menunggumu 80 tahun. Lilin padam seketika. Dan saat cahaya kembali menyala, hanya terdengar dentingan gelas beradu pelan. Seolah seseorang baru saja bersulang untuk cinta yang tak pernah selesai.